Assalamu alaikum, mari mo xibaarun pay gila gada mo tayin télévision kanga xibaarun po hanangan kibe daru bete woyatin kewta conseil des ministres nga a taxu jamaane ke yummanke ngolñan kanga i be ga gollu ku yummanka xo ani jamaane ke yummanke nga Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, i da koni ganta kilu dantanto bagandi durundo mena xat ken kara. Hakan ke kuna hombe gani projet de loi be gari bagandi ke haqa ke a gan ke be gan avocat ku ga sigi do kitu nga jamaane ke no xat ken kara kuna. I ga hayni kitun kan ku gan fonta sikku ben dabarni ke haqa ya golñan ta kilu ben gan fonta dabarni danganti ken kara. I da bangani xari ga kitu dantanto bagandi ken kara ho ho sugani kuna. Ke gani bira do ni jamaane ke no ke kuna gani ron kuna yaxaran xara ku ben ga sikki do gollu ku batengat ken kara. Ma golñan ta kilu ben gan fonta bak ken haqa ya kun wali gan fonta soro ben sigini kuna. I ga yaxaran xara kunda wan kuna ku ben ga yokki burunga gani jamaane ke no ke kuna gilli gani ragat ken kara kuna. Kitu ben ga saki kama ma kitu ben ga wurni kama ken kara kuna i kadu kuncu sigini ke haqa ya. Ado noxum ben ke haqa kuna i ga ɲi ɲambe do nga kuna i gi sanqinti ken kara debu dantanto i ga katono dunya mbu ku sirondini. Golñan ta kilu ben ga fonta baka kun golñan kungo kunde bu di ken kara kun. A gani golñan bala ke xatande nga ma jinkilu ben ga fonta sikki ke haqa a gani jisen ke ken kara kuna. Mi ga her ɲa kuna kebe sukan jamaane ke no i suka katono jisen ke kitati kun kilu ya kuna. Yo lenki daru kebe gani conseil des ministres ke a taxut kun xanno kamat ken kara kuna na sartun dantanto bagani kuna. Ho ho sugani golli bunu ɲa jamaane ke no ke ken kara kuna i ga her ɲa kuna i ga katono sikki kun kanti moxo be kun. Ma soro ben ga yokki burundo ndin jamaane ke no ŋat ken kara ma gani bira do ke kara ŋat ken kara kuna. Yaxaran xara ku be gan fonta dabarni ke no gelli kebe ga dabarni jamaane ke no ma kebe ga dabarni jamaane palle ga ro jamaane ke no ke. I ga her kutu kunci moxo me ga ɲana ɲa moxo sire population ga katono kisini xotanu. Ado wattu ben ga do kun bira do batengati ken kara katta bira do ku yit ken kara. Hay ke lenki gelli dar kuna conseil des ministres ke be ga tawo gatini koyinta ke jamaane ke yummanke ngolñan kangat ken kara ministre nu dantanto kumbo ke haqa ya. Ministre be ga sigi do xaran xoronga kuna a gan Sidi Ould Salem yat ken kara kuna. Yo a da dantaxu yu dabari golñan ta kilu ku benu gi ma ke haqa ya ni benu gi ma i gi dabarni. Ho ho sugani daga kane katta duna di kurumbo benu ga bogu ke haqa ya kuna a kado sikki di baten kuna. Na fatan panci xibar sanqano nka ken kara ministre xa be ga sikki di gani kuna. A gan kemen kitu ŋat ken kara kuna a xara diga yungut ken kara kuna ho sugani kitu ku surondo ye. Ado kebe gani kuna kiti kan ku gan fonta sikku be dabarni tiyat ken kara kuna. A dantaxu yu dabari kuna a niw ben gi ma sina kurumba ke no ga golñan ta kilu ben bagan ken kara. Ministre be ga sigi do xara naxandu ŋat ken kara kuna kun ka sigi do golum baten kuna. A da dantaxu yu dabari kuna golñan ta kilu ben gi ma ke haqa ya kan fonta ki gollu ben bagani ke haqa ya kun. Ado a niw ben gi ma ga golñan gollu kamat ken kara kuna kun ministre nu da mancu kuna. I kado sikkuna na dantaxu yu dabari xibar sanqanu ku kanit ken kara kuna golñan ta kilu ku a niw ben gi ma i gi dabarni. Ku haqatu ben garini ke sina kurumba be ga sigi ke haqa ya. Sudan fartaxunte be ga jamaane ke no ŋat ken kara kuna, yo a da meñi xore dabari kuna, a gani haqqil hara xunde na sunki xore dabari kuna, i daxa ŋat ken kara, i fartaxunte daxa ŋat ken kara kuna. Sere be gani Billahi Qasim Ould Siddiq ya kuna, a da soro dantanto xiri, ma garini hanka ke soro ŋat ken kara, ministre be ga sigi do jamaane palle xibaru ŋat ken kara kuna, a kadu xilit ken kara, di délégation ŋat ken kara, a da sedantaxun dabari ke haqa ya kuna, xibaru ben ga dabari a jamaane ke no ŋat ken kara kuna, yo yirigi sine ke gani tandumen do sina karagandi sina naxatandi ŋat ken kara kuna, a gani i jamaane ke du kita yinga kuna, soye benu, haqqan ke kuna, golñan ta kilu benu ga jamaane ku naxat ken kara kuna, nan kati talla xotondin moxo be kuna, ado hara xundu benu ga dabari i jamaane ke haqa ya, ho ho suga katta démocratie ndaga ɲe kane kuna, a da hadamaren pakken tangandi ŋat ken kara, do golñan ta kilu benu ga o jamaane ke di jamaane ke naxat ken kara kun, a tundi xadi nanti kuna hay ke lenki me kati tallan cembe ni jamaane ku yilli be suga daga katuno duwa la gollu kuno ŋat ken kara kuna, na tundi nanti ho ho suga ni golñan ta kilu benu ga bo ke haqa ya kuna, me kati tallan cembe ni moxo be xadi gollu ku katuno telle kane moxo be. Yo ke be gani Sudan fartaxunte kuna a tundi ke haqa ya kun, nanti jamaane ŋa ke haqa ya kuna, i do killi kurumbo wa mi ho suga ni daga kane katta démocratie karanga. Hay kelen ko tengana katta ku benu ga sigi do kiyun cigindi, a ga di hadamaren men pakken cigindi ŋat ken kara kuna, yo ken ka ho i da meñi xore dabari kuna, na ɲa haqqil hara xunde ŋa i durundo me naxat ken kara kuna. O katin kahun ben daga société civile, a gani kahun ben du kita ingi menu kitu ŋat ken kara, yo i da kun xa xiri xari, ado duna ka he du ka kahunu benu ga jamaane ke no ŋat ken kara kuna, i fartaxunte benu ga jamaane ke no ŋa ke haqa ya kuna, i katorin tay ke meñi ken kara kuna, na masalantanu wurundi i durundo me naxa ho suga ni hadamaren pakken tangane kuna, na mbara sere ŋati hatenga, wala na mbara sere ŋati kuna xabila xunga, wala na mbara sere ŋati nanti xanne ɲana ga konno ken kara kun, nanti kuncu lenki kuna hinu ani ga lantaxa ɲana jamaane kuno ŋat ken kara kuna, nanti kuna kitu ɲa do kuncu batenga ke haqa ya kuna be suga di kuna, an nan paqilen to xanduya ho ho suga ni ɲa moxon po sere ɲa kuna, jamaane lemun do me naxa, ma tanan do me naxat ken kara kuna, be suga di kuna, an karanga, an ga katuna a tangana moxon be, ho suga xote ɲartindi sorondo me naxat ken kara kuna, maga xonna ku ɲartindi sorondo me naxat ken kara, nanti jamaane lemun ŋa, i suna mbara kun gollu kammat ken kara. Soro ben ga tay gollu ku iti ministre nu ku toxo ŋat ken kara kuna, i di sowen koy kuna. ŋa, haqqan ke be kunu i ga ra ken be ɲi xo dabari, a ga ɲi haqqila hara xunde be soro ku do me na ken kara fahaminu be ga kitay, i ga na bo xadi ga katuno i sensibilisation dabari katta population ku su batte ŋa be su ga di kunu. A katuno sikki do gollu ku batte kunu, a ko ni daga kunu ho ho su ga ni hikka bante kunu katta hadamaren pakken ciginde ŋa, ya katuno a tangana i do me naxa gollu ku ga katuno sabatini ga telle kaniya. O ga tin kaho be dangani patronat ŋa, i ga jamane ke no ŋa ke haqqati ga yilla dabari noxon be ga ni Arabie Saoudite ga yille katta jamane ke, ke haqqati ya. I ten katta noxon be ga ni Darnay Bangel kuna, noxon be kuna kani a ga buyit ken kara kuna, honnan kayu dantanto yonkini i ga toxo it ken kara kuna. Yo ken délégation ke haqqati i daga hay kuna, ku be nu ga ra musaqa ke, ke di ga sunu ke be di kuna, i di ga ra taxandi me naxati ken kara kuna, na tundi yonki nga bugu raxen biya ko nanti taxen ti danganti ken kara kuna, mi ga ra hay i haqqe nga ni ke be i ga katuno a dabarini ku be nu ga ke sunu noxon ŋa ke haqqati kuna, i ga katuno i demana demandu be yati ken kara kuna, i ga katuno sunu ke kuna, a katuno dangini danganti ken kara, na toxoti yonkinu ɲan toxo it ken kara kuna, ho su ga ni na burña i ga bonoti ken kara ya kuna, i di délégation ke dabari gari haqqan ke kuna, nan dagi hay kuna, nan du i dangani honnan xay ku be nu daga ke haqqati ya, a do na saran ku xadi i na masalantan dabari ni haqqilun taxundi, nanti ke be ga dabari Alla piyani kuna, soronga kuna, ke be ga na seren kita kuna, an pinga na saxallay, i ga délégation be dabari ken kara i ga girti Arabie Saoudite bangi, a wa tele 130 sere kuna, i ga daga ken kara kuna, na haqqila hara xundu dabari, a do me ɲu dabari katta Arabie Saoudite bangi ken kara, i ga ri kuna, ma i danga taxi kuna, i ten kat noxo me Darnay bangi ken kara kuna, nan daga kuna musaqa ke gara ku be nu kitat ken kara kuna, i kado sikiri baten kuna, ni haqqilun taxundi, na tundi nanti ke be ga dabari kuna, i di wasunu ke, i di ga ra taxandi, i do me naxati ken kara. Terinkanu ma rimu, o da xana warti xa terinkanden ŋa, o da ko xibara kita lenki mugundaxi, o xenpene xa dangani yere lenki, o da xawa haqqatana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.